نعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Хьалераме бусулба вежарий, хьалераме бусулба йижарий. Вай хьоьхуш йолу зӀенех зӀе ю хӀара ялсаманин ниӀматаш. Ялсамани чохь ниӀмат эцар. Адамашна Дала шен лайшна, шен къинхетамца, адамо хьегна долу къа дуьхьал доцуш, цо дина долчу хӀуманна Дала къинхетам бина луш йолчу ялсаманех ду иза. АллахӀ Дала суна а, шуна а лойла шен ниӀмате ялсаманаш. Хьалераме бусулба ваша, хьалераме бусулба йиша, хьуна хаийла, хӀокху безачу мархин бутт чохь а, хӀара бутт боцчу хенахь вай хила ца деза, хьалераме бусулба нах, цхьана заманашкахь бусулба хуьлуш, вукху заманашкахь ца хуьлуш, яъни сезонашкахь бусулба хуьлуш, цхьа сезон дӀаяьлча, бусулба ца хуьлуш санна, яъни мархин бутт чохь, гӀурбан бутт чохь, Ӏийданаш долуш хьо бусулба хуьлуш, амма Ӏийданаш, и бутт дӀабаьлча, еза хан дӀаяьлча, хьо ахь бусулба динехь хьайн дан дезаш долу Ӏамал Ӏадда йойтуш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен маттехула хьа аьлла билгалдинарг хӀун ду вайна? АллахӀана дукха езаш йолу Ӏамал муьлха ю аьлча, أدومها. Оцу Ӏамалшка даим ерг, яъни ахь даим лелош ерг. КӀезиг елахь иза, ахь даим тӀе а лаьцна лелош долуш долу хӀума ду иза. Дайла хьахавар, цхьа зикр далахь, я цхьа хӀума далахь, ахь Дайла хьахавахь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен суннатехь билгалдина долуш долу цхьа хӀума ахь хьайна тӀе а лаьцна, даим дӀахьош дерг иза ду Далла дукха дезаш дерг. Субхьана. Хьуна хаийла, хьалераме бусулба ваша, хӀокху бутт чохь, мархин бутт чохь ахь деш долуш долу Ӏибадат АллахӀа хьан кхечу беттанашкахь чул эзарза сов доккхуш ма ду хьан. Шена луучун 10 эзарза, 70 эзар. Шена луучун са даккха йиш йолуш ву АллахӀ ву-кх, субхьана. Массо а хан чохь, хӀокху заман чохь къаьсттина, мархин бутт чохь къаьсттина, Ӏибадат дарехь хьо са валар кхин а чӀогӀа хила деза, хьан кхечу беттанашкахь хила деза, амма делахь къаьсттина хӀокху бутт чохь хьан мукъаваьлла эр ду-кх вай, яъни кхидолчу хенашкахь чул а хьайн тӀе а воьлла, оцу хӀуманна дукха ойла тӀе а яхийтина, хӀара бутт Дала хьайна совгӀат биний хоуьйтуш, хӀара хьайна Дала совгӀат бина болу бутт, хӀокху чохь хан эрна ца йохуьйтуш. Масалан, масане стаг хуьлу, ша марха кхобучу хенахь арахь лаьтташ, некъаца лаьтташ, цхьанхьа догӀу ӀиндагӀехь, цхьа садоӀучахь, хьо хӀун деш ву аьлча, вовшийн могуш-паргӀат вай хаьтташ хӀума массарна а вайна девзаш дерг ду иза. Хан йойуш ву ша мархина, яъни хан чекхъяллалц, сарралц, мархина хан дӀаяллалц, цхьа левзина, я цхьаьнца къамел дина, я цхьа кинишка ешна, пайде доцуш долу хӀума дина, хан йойуш ла мархина. Яъни, субхьана, доккха хир долу гӀалат ду иза. Хьалераме бусулба ваша, хьалераме бусулба йиша. Цхьа а чаккхе а йоцуш, дукха хьайн багахь марха а долуш ахь йина йолуш йолу Ӏибадат, оццул хьайн са Дала са доккхуш хилча, хьайн бӀаьргаш хьалха АллахӀа хьайна айхьа динчун дуьхьал ниӀмат хьуна хьагойтуш далахьара, хьо соцур вацара, хьан эрна хан ахь йойур яцара. Хан йойуш хьо лаьттар вацара цхьанхьа. Хан ахь йойур яцара, Далла хастам беш хьайна и хан яларна, хӀора минот, хӀора секунд ахь цу чохь дӀайоьдуш йолу оцу мархи чохь, еза хан ю ахь йоккхуш йолу цу чохь Ӏибадат дарна тӀехь ду хьуна. Уггар дезниг хӀун ду Ӏибадаташ юкъахь? АллахӀана сужуд дар, ламаз дар ду. Иза мархи бутт чубоьлла хилча, хьан багахь марха хилча, ахь сужуд дар, яъни суннаташ дар, суннат ламаз дар, масалан. Сийдолу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, РабиӀат ибн КаӀбе ма аьлла, радияллаху Ӏанху, шен сахьабичуьнга: «سلني شيئا يا ربيعة». Шега цхьа хӀума деха, яъни деха бохург ду, шегара цхьа хӀума лаха, хӀун дезара хьуна, хӀай РабиӀа, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. قال, цо элира: «أسألك مرافقتك في الجنة يا رسول الله». ХӀай сийдолу Элча, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша дехар до-кх хьоьга, ялсамани чохь хьайн доттагӀа ве, хьайн лулахо, хьайца хьайн накъост хьайн доттагӀа ве, аьлла дехахь ша тӀе. قال صلى الله عليه وسلم: «أو غير ذلك», и доцург а, Элчано. Кхин ма боху я? قال, цо элира: هو ذلك يا رسول الله. И ду-кх, я Мухьаммад. И бен ца лаьа шена. Хьан доттагӀа хила, хьан накъост хила, ялсамани чу хьоьца хила лаьара шена. قال صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха элчано хӀун элира цуьнга? فأعني على نفسك بكثرة السجود يا ربيعة. Элчано элира цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам: يا ربيعة، فأعني على نفسك بكثرة السجود. Хьайн дегӀаца шена гӀо делахь, боху элчано, Ӏалайхиссалам, сужудаш дукха дарца. Яъни, хьайн дегӀана ахь гӀо де, сужудаш дукха дарца, тӀаккха хир ву хьуна хьо шена гергахь, бохург ду, ахь сужудаш дукха дахь, я РабиӀа, хьо хир ву хьуна шен лулахь, шен доттагӀа, шен накъост шеца ялсамани чохь. Цул а йоккха макъам, цул а доккха хаза хир долуш долу меттиг хьанна ю, хьайн лераме бусулба йиша, хьайн лераме бусулба ваша, хьуна, хьо элчан лулахь, доттагӀа цуьнца ялсамани чохь, Фирдавсал аӀла, Делан Ӏарш бухахь хьо хиларал сийлахь хӀун ду цхьанне? Цхьа хӀума дац цул сийлахь. Иза хӀора лераме бусулба ваша, хьайн лераме бусулба йиша. Вайна хаа деза, вай ялсамане лохуш хилча, сужуд дукха дарца вайна билгалдина элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза оцу мархий бутт чохь хьайн багахь марха долчу хенахь, мелла ахь сужудаш дукха дар, суннат ламазаш садахар. Муьлххачу хенахь дӀа а хӀоьттина суннат ламаз дар. Ламаз эцна ваьлча ламаз дахь. И ламазаш хьалхара раватибаш, ламазаш тӀаьхьара шен суннатехь деана долуш ду ламазаш дар. Аша фарз долуш долчу суннаташкахь ду. Иза суннат долуш долчу суннаташкахь хӀун ду билгалдина элчано, Ӏалайхиссалату вассалам? Сийдолу элчано ма боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: من صلى الضحى أربعا. Духьа диъ ракаӀат ламаз дина волуш волу стаг, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وقبل الأولى أربعا, делкъа ламаз хьалхара диъ ракаӀат. Яъни делкъа ламаз хьалхара шиш ракаӀат де, ши суннат ду кхуьш. Диъ ракаӀат делкъа ламазна хьалхе, малх хьалабаьллачул тӀаьхьа делкъа ламаз хан хилале цхьа ах сахьт, сахьт хьалха, тӀекхаччалц йолу хан ю, малх хьалабаьллачул тӀаьхьа Ӏуьйранна, делкъа ламаз хан хилале ах сахьт, сахьт хьалха. Эцу хан юккъахьа диъ ракаӀат ахь ламаз дичи, элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: بني له بيت في الجنة, ялсамани чохь цӀа духур ду цунна. Ахь нагахь санна ялсамани чу хьайна хӀусам езаш хилча хьо, дуьненахь ма еза хьуна хӀусам тоьллачу меттехь, хазачу меттехь. Амма ялсамани чохь цкъа а дӀадалар доцуш, цкъа а тишъялар доцуш, хьан цу чу кирш, сирш, басарш хьекха а ца дезаш, хьайн тая езаш йоцуш, кечъян езаш йоцуш, хӀора дийнахь кхин а кечъяр, хӀора дийнахь кхин а хазъяр доцург, кхин а хазъеш Дала латтор йолуш йолу гӀала ю иза. ХӀора дийнахь кхин а хазлуш, таханчул кхана хазлуш. Хьан цхьа а ремонташ ян а ца езаш, ахь кечъян а ца езаш, хӀокху дуьненан цӀенош, хӀусамаш цхьа хан дӀаяьлча, ерриг тая езаш ма хуьлу хьан меттигаш, охьа эгар, ширло, хийца езаш хуьлу кор, неӀ, лаьтта, тхов, ков. Амма ялсамани чохь Дала луш долу хӀума, цхьа а хӀума хийца дезаш доцуш, хӀора шен-шен дийнахь, хӀора хан дӀамосйо, кхин а, кхин а, кхин а хазлуш, кхин тӀе. ХӀара дуьне шен доккхаллица ахь цхьана чоь чу тесча, оцу чоь чохь хьо оцу дуьненна эзар шарахь тӀекхуьуш волуш яккхий чоьнаш йолуш йолу, йоккха хир йолуш йолу хӀусам ма ю хьуна ялсамани чохь АллахӀа луш ерг. АллахӀ шен далар дукха долуш волуш волу, субхьанаху Ӏазза ва жалла, АллахӀ Делан далар мел дукха ду, АллахӀ Делан къинхетам мел боккха бу, АллахӀ шен ниӀматца, шен беркатца царна хьуна ялсамани чохь луш долуш долу цӀа, и хӀусам гӀоле ма ю хьуна хӀокху дуьнен чу мел долуш долу хӀусамашал а, хӀокху дуьнен чу мел долуш долу цӀенош, гӀаланаш, паччахьалла, куьйгалла, урхалла, оцу массо а хӀуманал дика ду хьуна ялсамани чохь долуш долу цхьа цӀа. Иза сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мича хӀуманца лур ду боху? Хьо марха долуш хилча багахь, марха кхобуш хилча, цхьа хало гуш хилча, АллахӀ Дала хьуна оцунна чохь ахь йина йолуш йолу Ӏамал кхийса йоккхуш хилча, хьуна муха хета хьайн хьал, мархий бутт чохь багахь марха долуш ахь и ламаз дича? Духьа ламаз. Ӏуьйранна малх хьалабаьллачул тӀаьхьа, делкъа ламаз хан хилале цхьа сахьт диссалц, оцу юккъехь йолуш йолчу хан чохь муьлххачу хенахь дича мегаш ду иза, диъ ракаӀат. Духьа ламаз ахь дичи, я делкъа ламазна хьалхара диъ ракаӀат ахь дичи, яъни шиш ракаӀат, ши суннат ахь дичи делкъа ламазна хьалха, элчано шен маттехула хьан боху и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀун боху цо? بني له بيت في الجنة. Ялсамани чохь цӀа духур ду цунна, йоккха хӀусам духур ю цунна. Иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сийдолу хьадисехь ма аьлла: من صلى في يوم وليلة 12 ركعة بني له بيت في الجنة. Денний буьйсанний юккъахь 12 ракаӀат суннат ламаз дина волуш волу стаганна ялсамани чохь цкъа духур ма ду, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀун 12 ракаӀат ду? أربعا قبل الظهر, делкъа ламазал хьалхара диъ ракаӀатти, وركعتين بعدها, ши ракаӀат цул тӀаьхьа, وركعتين بعد المغرب, маьркӀажа ламаз тӀаьхьа ши ракаӀат, وركعتين بعد العشاء, пхьуьйра ламаз тӀехь ши ракаӀатти, وركعتين قبل صلاة الغداة, Ӏуьйра ламазан хьалхара ши ракаӀатти. Иштта ахь 12 долуш долу ракаӀат дичи, Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: بني له بيت في الجنة. Ялсаман чохь цкъа духур ма ду цуьнан. Хьалераме бусулба ваша, хьалераме бусулба йиша, хьуна ца лаьа хьайн ялсамани чохь цкъа хила, хьайн доьгӀна цкъа хила? ХӀокху дуьнен чохь кӀеззиг долу хӀуманаш ма ду вай лоьхуш, къа а хьоьгуш, ницкъ хуьлуш, де а, буьйса а доцуш, Ӏуттуш, тухуш, йоккхуш, къахьоьгуш, воьлхуш, цкъа воьлуш, оццул къиза хала ахь йоккхуш йолу хӀуманца кӀеззиг долу хӀума бен дац хӀокху дуьнен чу даккхалуш. ХӀеттехьа, ялсамани чохь, даим хьо вуьсу волчу меттехь, йоккха хир йолу хӀусам хьайна Дала луш хилча, ахь деш долу хӀуманца, ахь муха йойур ю хьайн хен, ламаз, я мархин хан йойуш ву со бохуш, муха лаьттар ву эрна хан йойуш? Ахь хӀора деш долу Ӏибадат царна АллахӀ Дала хьо оццул мел луш хилча. صم من الدنيا وأفطر في الجنة. Ялсамани, дуьнен чохь марха кхаба ахь, ялсаманехь достур ду ахь. Дуьнен чохь марха кхаба, ялсаманехь достур ду ахь. Бохург хӀун ду? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлларг ду-кх иза: من ختم له بصيام يوم دخل الجنة. Ден чохь марха кхаьбна волчу дийнахь цуьнан валар нислахь, دخل الجنة, ялсамани чу гӀур ву иза, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза бохург ду, тахана хьо марха кхобуш валахь, хьан багахь марха а долуш веллехь и стаг, вайн ма цкъа а вешан Ӏожалла мичахь лелаш ю. Хьайн Ӏожалла тӀе а кхаьчна, багахь марха а долуш хьо веллехь, сийдолу Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, دخل الجنة, ялсамани чу вахана иза. أي من مات وهو صائم, яъни марха багахь долуш веллехь, ялсамани ю цунна, أو بعد فطره, я марха даьстинчул тӀаьхьа. Кхана марха кхобур ду аьлла ниет долуш и веллехь, мархи чохь ма ву иза. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: من ختم له بصيام يوم دخل الجنة. Аса ден чу марха кхаьбна велла волуш волу стаг аса дийнахь ялсамани гӀур бу Элчано. Аса дийнахь марха кхаьбнехь гӀур ву иза, иншааллахӀ. Аса дийнахь багахь марха долуш веллехь, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча и марха АллахӀ Дала аьллий дера мархий бутт чохь. Массо а хӀуманна шен-шен ял дӀалур ю ша аьлча, Дала марха дагардинчохь аьлла къудсий хьадисехь: الصوم لي وأنا أجزي به. Марха шен ду, боху Дала, ша бийр бу цуьнца бекхам. Яъни ша ву цунна тӀехӀоьттина. АллахӀ Далла бен ца хаьа, хӀун бекхам бу цуьнах берг. Субхьана. Ялсамани чу вахийтар Дала даккхий ниӀматаш далар. Дала ша шега диллина и болх, шегахь дита и гӀуллакх, боху Дала. أنا أجزي به, боху Дала. Ша бийр бу цунна бекхам. И ШаӀбичо дийцина, Дала къинхетам бойла цунах: غشي على مسروق في يوم صائف وهو صائم. Цхьана дийнахь марха багахь долуш, кхетам чуьра ваьлла охьавоьжнера боху Масрукъ, рахьимахуллахӀ, салафус-салихьаш хилла волу дика стаг ву иза, табиӀинаш волуш волу Масрукъ. И Масрукъ цхьана дийнахь кхетам чуьра ваьлла охьавоьжнера аьхкенан йовхачу хенахь, хӀинца санна йовхачу хенахь, марха кхобуш, воккха стаг волуш, кхетам чуьра ваьлла охьавоьжнера йовхонна. Цуьнан йоӀа элира цуьнга: أفطر يا أبي، أفطر يا أبي, марха даста шен да, марха даста шен да, аьлла хи дохьуш цуьнан йоӀа еара, яъни цамгарца охьавоьжна дера, кхетам чуьра ваьлча, марха даста хьайна аьлла дохьуш еачи, قال مسروق, элира шен йоӀе: ما أردت بي, хьо хӀун лууш ю шегара, яъни хьо шена хӀун боху бан гӀерташ? قالت: الرفق, йоӀа элира, кӀеда-мерзалла, къинхетам бан лууш яра-кх ша хьох. Масрукъас элира-кх: يا بني, хӀай сан йоӀ, аьлла. إنما أطلب الرفق لنفسي, сайн дегӀан кӀедалла-мерзалла, сайн дегӀан къинхетам со лууш ма ву, في يوم كان مقداره 50000 سنة. 50 000 шарахь дахлур долчу къематден, эцу дийнах къинхетам бина, эццул деха хир долчу оцу дийнахь шен дегӀах къинхетам бина кхобуш ду ша марха, достур дац ша. Яъни иза бохург ду, хьо цамгарца хилча даста ца мега бохург дац, и делахь Масрукъас бохург ду, оцу марха бохуш долчу хӀуманах кӀорге шен кхетам бу и цуьнан. Оцу къематчу дийнахь оцу деха 50 000 шарахь деха хир долуш ду и цхьа де, къематде. Оцу дехачу ден чохь шен дегӀах къинхетам беш ву ша цу дийнахь, вага ца вагийта ша. Цу дийнахь ша холчахь ца хилийта, оццул деха долуш долу и де, вай лаьтта тӀехь дагардечу 75 000 шо, субхьаналлахӀ. Оццул деха долуш долу оцу къемат дийнахь, эцу дийнахь шен дегӀах къинхетам беш ву ша, тахана марха кхаьбна. Цу дийнахь ша кӀелхьарвалийтар хӀума боху цо. Иштта Делан некъахь харж яр кху мархи батта чохь. Хьо эрна Ӏачул, мархи хан йойучул, ахь хьайна мел баьккхича, хьай лераме бусулба ваша, хьай лераме бусулба йиша, хьоьга далуш долчу хӀуманца, кӀезиг долчу хӀуманца хир иза. Цхьана дийнахь Сахьл бин Ӏабдуллахь Марузичуьнга, Дала къинхетам бойла цуьнга, цуьнга бехк баьккхинчу хенахь, сагӀанаш дукха лоькху ахь, къелур ву хьо, массо а дӀайоькъуш ву хьо аьлла, шега бехк баьккхича накъосташа, цо царна жоп деллера, хаза хир долуш долу жоп. ХӀун аьллера цо? Сахьл бин Ӏабдуллас боху, Дала къинхетам бойла цунах: «لو أن رجلا أراد أن ينتقل من دار إلى دار», цхьана хӀусамера хьо кхечу хӀусаме дӀахьо волуш хилча, боху Сахьлас: «أكان يبقى في الأولى شيئا؟ لا والله». Хьо хӀокху хӀусамера дехьа хӀусаме дӀакхалхаш, яъни хӀокхахь хӀусам ю, хӀара хӀусам дӀа а йоьхкина, догӀу хӀусаме воьдуш ву хьо, кхин хӀусам а эцна. Цига хӀусаме хьо чу воьдучу хенахь, хӀокху хӀусамехь хӀуманаш Ӏаддуьтур ярий ахь, боху Сахьлас. Яцара, валлахӀи, боху цо. Яц дера, цӀено даьсса ма духку ахь, чуьра хӀуманаш цига дӀогу дӀахьо дехьа ца чу. Оцу кеппара хьайн дехьа яха лууш йолу хӀуманаш ахь сагӀина елла йолуш йолу хӀума ю. Кху мархи батта чохь ахь Делан некъахь харжийча, Делан шен дуьхьа ахь миска стаг вузийча, бобер дузийча, я йисина Ӏачу зудчун, я ша висинчун, цхьа пекъарна гӀийла волчун, хала волчун ахь Делан шен дуьхьа, АллахӀан дуьхьа гӀо дичи, Делан некъахь ахь харжийчи, хьайн цхьана хӀусамера дехьа хӀусаме вала везаш ма ву. ХӀара хӀусам хӀинца чекхъер йолуш ю вай. Кху хӀусамера вай дӀадоьлхуш ма ду, хӀора дийнахь вайх дӀадолуш ду денош. Вай хӀора дийнахь дууш ма ду хӀокху денош. ХӀора де дӀа мос долу, вай чекхдолуш ю хенаш. Вай вукху хӀусаме дӀадоьлхуш ду. Иза хьайн дехьа йолуш йолу хӀусаме, хьайна кхузара хӀуманаш дӀаяхьалахь, иза хьайн хӀуманаш Делан некъе дӀаелча бай. Цигахь дӀакхочур ма яц, хьалераме бусулба вежарий. Хьалераме бусулба йижарий, кхана догӀу долчу къематчу дийнахь хӀун аьлла хета шуна? Вай тахана хӀокху дуьнен чохь ваьш деш долчу хӀуманца вай цхьа нахана, цхьа кӀеззиг долчу хӀуманца гӀо дича, АллахӀ Дала мича хӀуманца бекхам бо вай? СубхьаналлахӀ! Абу Мансур Дайламичо шен Муснад чохь далийна хӀара хьадис Анас бин Маликс дийцира аьлла, радияллаху анху, аннаху къала, Анас бин Маликс элира: «إن رجلا من أهل الجنة يشرف يوم القيامة على أهل النار». Къематчу дийнахь АллахӀ Дала ялсамане охӀлунера стаг тӀеӀоттаволуьйтур ву-кх жоьжахати чохь болчарна. Оцу ялсамане чохь волчунна гойтур бу-кх цу жоьжахати чохь болу нах къематчу дийнахь. Оцу ялсамане чу вахана волчу стага оцу: «فيناديه رجل من أهل النار: يا فلان!» Жоьжахати чохь цхьана стага хӀара тӀехволучу хенахь мохь тухур бу-кх боху. Ялсамани чохь волчуьнга, кхунна и жоьжахати чохь берш Дала гайтинчу хенахь, цу жоьжахати чохь волчо мохь тухур бу кхунга: «Хьенех! Я фулан, я фулан, хьенех, хьенех, минех», аьлла цӀе яьккхина. «هل تعرفني, со вевзий хьуна?» СубхьаналлахӀ. Жоьжахати чохь волчо эр ду: «Ша вевзий хьуна, ша дагавогӀий хьуна?» فيقول, ялсамани чохь волчо эр ду: «لا والله، من أنت؟ Шена-м ца вевза хьо, хьо мила ву?» فيقول, оцу жоьжахати чохь волчо эр ду: «أنا الذي مررت، أنا الذي مررت بي في الدنيا». Хьуна дага ца вогӀу ша, ша дуьнен чохь волчу хенахь, хьо шена тӀехваьлла дӀавахара цхьана дийнахь, ахь шега хи дийхира. Ша хьуна хи делла дага ца догӀу хьуна, فسقيتك, ахь шега хи даьхча, ша хьуна хи ма делира. قال: قد عرفت, хӀа, дагавеи хьуна шена, эр ду ялсамани чохь волчо жоьжахати чохь волчуьнга. Оцу жоьжахати чохь волчо боху ялсамани чохь волчо: «Ша дага ца вогӀу хьуна, ша хьуна ахь дехча хи ма делира». Цхьа хӀума ду иза. Цхьанне дага ма ца вогӀу. Тахана хьо дӀавоьдуча ахь хи дехча хьуна хи кховдийна, хьуна цкъа а дага ма ца вогӀу иза. Яъни дика хьаьжча цкъа гина санна хета хьуна, даим дага лаьцна ма ца Ӏай хьо, яъни динарг цу доккха хӀума дацахь. Делахь Дела цхьаъ веш болу нах къинош дукха хилча жоьжахати гӀур берш ма бу. Царах волуш волу стаг ву иза. Амма Делаца накъост веш, ширк деш, керста волуш велларг, цунна цхьанне дан гӀо дац. Цхьанне де, пайхамарший гӀо дац цунна дан. Цхьанне пайхамаро мушрик волуш жоьжахати чу ваханарг араваккхар волуш шафаӀат дойтур долуш дац. Мушрикашний, кафиршний. Амма Дела цхьаъ веш волуш цу чу баханарш, АллахӀ Дала шен къинхетамца дуккха бахьанашца шафаӀат, уггар доккха шафаӀат, сийдолу Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, шафаӀат дуй, цул тӀаьхьа шухӀадааш, цул тӀаьхьа салихьинаш, садикъинаш, дика бакълуьйш берш, Делан некъахь къахьегнарш, цаьргий шафаӀат дойтур долуш ду, йишас, вешина а, ялсамани чохь елахь. Оцу кеппара хӀокхунна хьал ду хӀокху шафаӀат юкъадогӀуш. Ялсамани чохь волчуьнга боху цо, ша вевзий хьуна? Ца вевза шена хьо, мила вара? Хьо хьалха дуьнен чохь вайша волчу хенахь тӀехволуш, ахь шега хи даьхна, хи делла дага ца догӀу хьуна? ХӀа, наӀам, дагавеа шена хьо. Оцу жоьжахати чохь волчо эр ду: «فاشفع لي بها عند ربك». АллахӀ Деле дехахь ша динчунна. Ша гӀо ца динера хьуна, ахь дехча хи ца деллера ша. КӀелхьарваккха аьлла дехахь ша Деле. И стаг гӀур ву тӀаккха АллахӀ Деле доӀа деш. Я АллахӀ, доьхур ду цу ялсамани чохь волчо. Ахь шена къинхетам бина ялсамани чу вахийтинера-кх ша. Я АллахӀ, ахь шена догӀу жоьжахати чохь берш гайтинера. Цу чохь волу цхьа стаг кхайкхира шега, хьенех, ша вевзий хьуна аьлла. Я АллахӀ, шена ца вевзира и. Цо шена дагадаийтира, цхьа хьенех дина, минех динчу дийнахь. Ша новкъа воьдуш волуш, хи даьхнера ша цуьнга, дуьнен чохь шена хи делира-кх цо. Я АллахӀ, къинхетам ца бо ахь цунах, араваккхахьа цу жоьжахати чуьра аьлла цу ду. АллахӀ лайно оцу ялсамани чохь доьхур ду цуьнга. АллахӀ Дала цуьнга пурба а делла, цуьнгахь цуьнгара шафаӀат къобалдина АллахӀ Дала, فيؤمر به فيخرج من النار. СубхьаналлахӀ. АллахӀа омра дина, цу жоьжахати чуьра аравоккхуьйтур ву иза. لا حول ولا قوة إلا بالله. Ма боккха бу АллахӀан къинхетам. Субхьана. Чаккхе яц цуьнан къинхетам. Дела цхьаъ веш болуш болу нах къинош дукха хилла, жоьжахати чу вахча, АллахӀ Дала хи делчи, хи деллачун дагавеача цуьнан шафаӀатца Дала арабохур бу жоьжахати чуьра Дела цхьаъ вина нах. Хьайн лераме бусулба ваша, хьайн лераме бусулба йиша, цундела ас боху хьоьга. Хьайн лераме бусулба ваша, хьайн лераме бусулба йиша, хьуна хӀун хаьа, я суна хӀун хаьа, вай шиннах цхьаъ. Вай Делан некъахь харжича, я цхьанна вай хи делча. Тахана, хьайн лераме бусулба вежарий, вай хила дезаш цуьнан миска нахе, пекъарш, гӀийла нахе, боберашка, бизина Ӏазунарий, хала бохкуш болу нах, цаьрга вай хьовса а хьовсина, АллахӀан дуьхьа нийят хьайн цӀандай. Хьуна хьайна бен ма ца хаьа хьайн нийят мел цӀена ду. Хьайн нийят цӀандай цкъа. ЦӀена хьайн нийят АллахӀан дуьхьа цӀандай. АллахӀан дуьхьа гергарло хьо вовзийта хьажа дикачу нахана. Вай тахана довзийтахь ваьш дикачу нахана, мискачу нахана, гӀийлачу нахана. Цаьрга цхьа кӀеззиг вай гергарло тасахь, хьуна хӀун хаьа, хьайн лераме бусулба ваша, хьайн лераме бусулба йиша, вайх цхьаъ. Ал-Ӏиязу биллахӀ, Дала бӀаьрг негӀар туху сахьтана лардойла вай жоьжахатех. Вай Дела цхьаъ веш долуш, вай къинош. Вай къинош совдевлла, ал-Ӏиязу биллахӀ, вайх цхьаъ жоьжахати водахь, вай дина болуш болу дика болх бахьана долуш, вайна и стаг вевзча, цуьнан ваьш довзийча, там бац тӀаккха хӀокху хьоло, цуьнан шафаӀат дина цо хьо араваккха цу чуьра. Хьайн лераме бусулба ваша, суна а Дала, хьуна а Дала, хьайн лераме бусулба йиша, вайн массарна а АллахӀ Дала шен ниӀмате ялсаманеш лойла, шен жоьжахатех лардойла вай. Хьайн лераме бусулба вежарий, хьайн лераме бусулба йижарий. Оцу веза хир волчу Дала суна а, шуна а гечдойла, вай лардала хьовса деза цу жоьжахатех. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, къематде хала ду шуна, жоьжахатин Ӏазап доккха ду шуна, Делах кхерийла шу, оцу хурманах цхьа дакъа Делан некъахь делла аьлла. Безачу хан, езачу хан чохь, мархий бутт чохь, хьайн лераме бусулба вежарий, хьайн лераме бусулба йижарий, вешан Делах кхерар новкъа тӀехь, ахь цхьа кӀеззиг харжичи, цхьа кӀеззиг ахь Делан некъахь гӀо дичи цхьанна, хьо къематчу дийнахь, халчу хьоле веанчу хенахь, хьуна пайде хилла ду хьуна кӀеззиг дина долуш долу хӀума, цкъа а хьуна ма моттийла ахь кӀеззиг дина долуш долу хӀума, цо хьайна пайда бийр бац аьлла. АллахӀ Дала суна, шуна гечдойла, веза хир волчу Дала со, шу шен ниӀмате ялсаманешка дуьгийла, веза хир волчу Дала бӀаьрг негӀар тухучу сахьтана шен жоьжахатех лардойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.